Sobra nan corresponding bank na Merca no ta permiti esey y nan por perde nan corresponding bank status. Si nan perde status di corresponding bank, esey ta stroba tur comercio na Aruba, ta stroba nos tur di haci pagonan den exterior y esey no ta un riesgo cu nos kier pa nan tuma. E problema ainda ta asina, nan ta kere cu dus na Merca por ta cu cambio di e gobernacion lo por tin un cambio den maneho aki, kimen e ta algo cu nos a pone riba un prioridad menos halto pasobra e no ta den nos man. Simplemente e no ta den nos man awor akinan. Loke si nos ta purba hasi ta konsentrá riba agrikultura en general, pero no tantu agrikultura di di cannabis, lamentablemente. Presidente di Korte Komun di Hustisia, Jacques Keltjens, a splika un poko general riba e jaarverslag, pero tambe por a haña esaki online pa tur hende mira i tin un video tambe unda ku ta elaborá mas profundo riba e último sinku añanan ku ta trata e situashon di Covid, Caribisering, Ampliashon, maneho, proseso interno ku tin prioridat ku ta kasonan ku ta drenta tur dia i ku huesnan mester trata kada kasonan, mester skirbi e sentensianan, huristanan ku mester yuda i tambe proseso administrativo ku mester tuma lugá. Tin diferente trabounan interno ku ta tuma lugá den korte na Aruba, pero e jaarverslag ta bai over di e ketenpartners i esaki ta algun, manera Voogdijraad, ku tambe ta hasi investigashon riba kasonan di famia ku mester duna konseho na korte riba e kaso i ku nan mester perkurá di traha un rapòrt pa esaki. Sinembargo e konsehonan aki hopi biaha ta drenta lat i p'esei mes mester tin bon komunikashon ku otro pa e kaso por ta mas husto ku ta posibel. Ketenpartners, dan moet u denken aan de Voogdijraad. En dan lopen we soms aan. De Voogdijraad doet natuurlijk goed werk op het gebied van onderzoek naar familiezaken en kinderzaken. Maar die moeten ons ook adviseren. Als de Voogdijraad een tijd lang geen psycholoog heeft, dan lopen wij aan tegen het feit dat de adviezen wat later komen. En daar moeten we goed overleg over hebben om dat zo goed mogelijk te laten lopen. Een positieve ontwikkeling in 2023 die ik graag wil noemen is de, het initiatief van de Arubaanse overheid om Plan di Mayor op te stellen. Un di e otro ketenpartners di Korte ta Ministerio Públiko, unda ku e aña aki ta tin kambionan grandi den e buki di lei di prosedura penal, ku ta keda usa den diferente kasonan di e índole aki. Pero den binti bintitres esaki a keda pa hasi preparashonnan unda ku mayoria di personanan ku ta atendé ku kasonan penal ku tabata den korte mester sa di e kambionan. Sinembargo esaki ta un proseso pa korte i no tabata fásil. Bij belastingzaken is dat nu gedaan en er wordt ook over strafzaken gedacht. Maar de wetgeving in Aruba is nog niet zo dat wij op burgerlijke zaken en EJ-zaken digitaal moeten indienen, mogen indienen. Je moet fysiek, dus papier, hier indienen met zegels, et cetera. Zolang dat blijft, kun je eigenlijk niet digitaal gaan indienen. Waar we tegenaan liepen in 2023 is dat we het dubbele werkproces hebben en dat gaat mis. Vandaar dat we dat tijdelijk in de ijskast hebben gezet, dat digitale. We hebben wel de ervaring en de middelen, maar we zijn teruggegaan weer naar het oude systeem, het huidige systeem van papieren indienen. Sin embargo, otro problema ku tin ta ku e lei di Aruba no ta permití entregá burgerlijke zaken i eye zaken ku por keda entregá digitalmente. E kasonan aki mester keda entregá personalmente riba papel ku su stampia na korte. Segun presidente di Korte Komun di Hustisia Jacques Keltjens, tanten ku situashon aki keda korte di promé instante no por bai den e sistema digital. We hebben dit jaar een nieuw wetboek van strafvordering gekregen, wat best wel een grote verandering was in het behandelen van strafzaken. Maar in 2023 heeft dat geleid tot voorbereidingen. En die waren heel intensief. Daar waren eigenlijk bijna alle strafmensen bij ons echt bij betrokken. Je moet andere processen bedenken, andere modellen. In, in, het, in de voorlopige hechtenis verandert te veel. Misschien zegt de persrechter mevrouw Angela er straks ook nog iets over. Maar ook het spreekrecht voor slachtoffers. Dus daar is goed over nagedacht. In 2024, april, jongstleden, is dat ingevoerd. En de jongste ervaring is dat het loopt. Ja, we lopen tegen dingen aan die niet goed bedacht zijn of die nog opgelost moeten worden. Maar door de hele goede voorbereiding van iedereen, wetgever, OM, recht, rechtspraak, is het daar ook gekomen dat we gewoon beter werk kunnen leveren voor de toekomst. E Copa América a terminá djadumingu, yüli 14, kaminda Argentina a titulá kampion i a karga e kopa pa di dos biaha konsekutivo. Team Telearuba tambe a prepará pa trese tur detaye pa asina e komunidat di Aruba ku ta gusta futbòl. Haña tur informashon nesesario for di un tim di ekspertonan den deporte. Kon tin Tiraruba prepará? Esakinan ta e detayenan. For di un luna promé ku e promé torneo a kuminsá, Team Tele Aruba den un joint venture ku Magic FM a traha tras di esenario pa presentá un Copa America den un forma diferente. I ku esaki a introdusí na Aruba nos Vodcast Studio ku na kaminda pa Copa America. A inkluí panelistanan eksperto den futbòl kombersando i analisando kada wega ku tabata presentá riba pantaya. Tim di panelistanan di Telearuba huntu ku tim di Magic FM a duna tur luho i detaye pa presentá un produkshon di kalidat ku e mihor komentarionan den un forma moderno pa asina e públiko keda klabá na nos isla TV Canal 23. For di dia 20 di juli ku a duna inisio na e partidonan, Team Telaruba i Magic FM a traha inkansabelmente tin biaha transmitiendo dos wega pa dia te ku dia di e final djadumingu 14 di juli. Caminda cu un retraso no a para e team den studio pa keda informa e publico kico tabata pasando cu e retraso. Despues di un ora y mei bala a cuminsa lora y yegando 90 minuut ainda ni un gol ni pa Argentina y ni pa Colombia. Ta te den extra tempo Argentina a score un gol y asina titula campeon di Copa America 2024. Colombia a keda e di dos mihor ekipo den e kontinente. Di parti di Team Telaruba nos kier gradisí nos sponsornan inmensamente ku ta Seitar, Sagicor Life, Pedel Solutions, Dal Pest Control, Stern, Golazo ku Chevrolet, AMC Unicon, NV Elmar, Plus Accountants, Aruba Airport Authority, Pizza Hut, Hunter Security y Taco Bell. Como tambe na Magic FM Erin Cruz pa ta un partner clave hunto cu Telaruba den Copa America 2024 y sin lubida na nos panelistanan Carmichael Bikker, Cadochi Kock, Raimbert Bikker, Jonathan Lake, Ricky De Leca, Gilmar Cruz, Devin de Veer y Ariane Westerburger. Y mas cu claro na Master Control, Departamento Tecnico, Departamento di Benta, Telenoticia, Departamento di Produccion, Gerencia y na tur cameraman y editor cu a yuda crea e expectativa rond di Copa America. Pa finalisa, un danki na Andrew Vrolijk como productor ehecutivo cu a zorg pa henter e produccion cana pa un luna largo y finalisa cu broche di oro. Pabien Team Telearuba y Magic FM, nos ta topa otro bek den otro Copa America. Y ora nos bolbe televidente, AZV ta sigui inverti den un mihor calidad di cuido pa su aseguradonan. Tambe ATIA ta mira algun reto den loke ta trata labor, mirando cu tin hotelnan den construccion. Nos ta bek aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. E organo ehecutivo AZV tin como meta pa sigui inverti den proyectonan nobo pa asina sigui eleva e servicio medico di cada asegurado di AZV y Aruba en general. Un di e inversionnan aki ta na Horacio Oduber Hospital pa asina por sigui amplia e servicionan y brinda e asegurado un mihor calidad di cuido. Cu esaki e organo ehecutivo AZV ta sigui inverti den bo salud. No tin duda ku kada un di nos mester tuma responsabilidat pa nos salud i hasi tur loke ta posibel pa hiba un bida sano. Pero ora malesa bati na porta, nos mester por konfia tambe riba nos seguro azv i nos sektor médiko. Ta despues di hopi aña ku Aruba, danki na e esfuerso di tur hende, tanto lokal komo turista, ta disfrutando di un rekuperashon ekonómiko fuerte i fruktífero. Esaki a resultá den sifranan positivo pa e fondo azv, kual ta krea e posibilidat pa órgano ehekutivo azv invertí den salud di un i tur. Huntu ku e sektor médiko ta bai traha duru pa renforsá i fortifiká kuido médiko na Aruba. Estudionan ta mustra ku kompará ku hopi otro isla den region, Aruba ta disfrutá di un infrastruktura médiko hopi bon hinká den otro. I aunke aki aya ainda nos por tin diskushon di kiko ta bon òf kiko por bai mihó, e bon notisia ta ku awor Órgano Ehekutivo AZV tin fondo disponibel pa inbertí den vários proyektonan nobo. Un di e invershonnan aki ta na Horacio Oduber Hospital. Aki ta unda Órgano Ehekutivo AZV a invertí pa hospital por amplia i òf mehorá diferente servisionan. Entre otro p'e aparato di MRI na e lugá di endoscopia i tambe pa bai over na un sistema di patologia digital. Vijf miljoen is natuurlijk ontzettend veel. En daar zijn we heel erg blij mee. En die 5 miljoen die zijn natuurlijk aan een aantal projecten geallokeerd, dus eigenlijk toegewezen. En dat is het wegwerken van een wachtlijst, dus waar bijvoorbeeld heel veel patiënten moeten wachten om ergens terecht te komen, zoals de MDL voor hè, maag, lever, darm. Of bij de urologie, daar gaan we dit voor inzetten, een stukje pijnbestrijding. Endoscopie-uitbreiding, dus dat we meer endoscopieën kunnen doen en dat we ook daar andere behandelingen kunnen doen in die kamers. Dus er komen bijvoorbeeld lood in die kamers. Digitale pathologie, zodat we veel sneller uitslagen voor pathologische onderzoeken kunnen krijgen en ook kunnen samenwerken met andere ziekenhuizen in de wereld. De hyperbare tank, voor ons ook heel belangrijk voor de wondenproblematiek, voor de longproblematiek, maar ook voor de duikers. En voor heel veel andere toepassingen. En zo zijn er nog wel meerdere zaken daar waar we dat geld ook voor gaan inzetten. Dat doen we ook in goed overleg met de AZV natuurlijk. Ja, eigenlijk wel. Dus als je kijkt naar het wegwerken van de wachtlijsten, die hebben we gelijk in gang gezet. Dus daar waren we heel blij mee. Dus een extra uroloog ingezet. We hebben de pijnbestrijding is gelijk op extra zaterdagen aan de slag gegaan. En voor de pijnbestrijding geldt dat de wachtlijst nu bijna weggewerkt is. Dus het effect zie je gelijk. Andere zaken zoals zo'n endoscopieruimte heeft gewoon veel meer voorbereidingstijd nodig. Dat geldt ook voor bijvoorbeeld, dat noemde ik net niet, hè, de radiologie. Daar gaan we een versnellingsmodule hebben we daar aangeschaft. Die is inmiddels wel geïnstalleerd door Siemens. Maar het personeel moet nu nog opgeleid worden en dat hopen we in juli afgerond te hebben. En dan zullen patiënten merken dat ook die wachtlijst naar beneden gaat. Dus dat je veel sneller hier terecht kunt en dat je dus niet meer naar Colombia moet als je toch heel snel een MRI wil, maar dat dat gewoon hier in het ziekenhuis kan zeker. Dus de patiënten zullen dat echt merken, dat ze minder hoeven te wachten, dat we meer kunnen En een aantal dingen lopen altijd langer door. Hè. Bijvoorbeeld zo'n hyperbare tank. Ja, daar moet voor verbouwd worden, moet aangeschaft worden, dat moet hier komen staan. Maar daar hopen we bijvoorbeeld echt dat in 2025 dat die operationeel is en dat ook de patiënten, met name de wondpatiënten en diabetespatiënten, dat die daar echt heel veel voordelen van gaan krijgen. Ja, we zijn natuurlijk nog steeds in de verbouwing. Dat heeft natuurlijk niet zoveel, raakt dat de AZV. Aan de andere kant raakt het de patiënten en de cliënten van de AZV. En ik denk dat het heel belangrijk is dat we dat, nou ja, dat we daar, dat we die veranderingen doorbrengen en dat het ziekenhuis uiteindelijk natuurlijk steeds mooier wordt. Wat ik heel fijn vind met de AZV is dat we steeds meer kijken van welke type behandelingen kunnen we nou nog meer op het eiland neerzetten, welke innovatie, zodat we minder en minder patiënten hoeven uit te sturen naar het buitenland. En daar werken we hard met elkaar aan en dat merken mensen natuurlijk uiteindelijk ook echt. Mijn naam is Chris Goedhart, trabajando na AZV como zorginkoper. AZV a inverti un suma di 5.1 miyon florin adicional pa hospital. Tin 8 diferente proyecto cu a wordo financia y esun principal ta cu tin inversion den MRI upgrade, patologia digital y un di 3 endoscopiekamer. Cu e inversion aki nos ta spera cu nos aseguradonan por haya un miho cuido y cu eigenlijk e dunadornan di cuido trahando na hospital ta miho equipa pa duna un miho calidad di cuido. Si, nos ta wak patologia digital como un desaroyo moderno, dus cu e inversion aki nos ta kere cu e profesionalnan trahando den hospital, den laboratorio, por usa tecnologia moderno pa duna un diagnostico mas miho pa aseguradonan. Tambe nos ta wak cu e inversion aki nos por, of hospital por traha hunto cu laboratorio den exterior sin manda muestranan pro por traha di un manera digital, door di manda diferente portretnan. Cu patologia digital, nos ta wak en berdad cu nos aseguradonan por haya un servicio mas lihe y vooral cu e diagnostico por wordo haci di un manera di calidad mas halto. Nos aseguradonan por spera cu un di 3 endoscopiekamer lo duna un miho servicio pa nos aseguradonan, pasobra nos tin un mas facilidad pa especialistanan pa duna e cuido. Dus nos por spera cu esey lo bay baha e lista di espera. Scuchando nos expertonan, nos por conclui cu e sector medico na Aruba, y specificamente Horacio Oduber Hospital, ta den pleno desaroyo na caminda pa yuda mas asegurado di AZV. AZV, invirtiendo den bo salud. Den entrevista cu e director di ATIA, señor Eric Henriquez, a elabora e economia di Aruba pa e aña 2024. Pero tambe señor Henriquez a elabora cu tin algun reto na tocante labor pa nos isla, mirando cu tin diferente hotel den nos construccion. Director di ATIA ta elabora mas riba e retonan aki. Unda nos ta e retonan mas grandi pa aña aki, manera bisa aña pasa, nos tabata hopi hopi vocal riba e BBO nan cu bin BBO na frontera, dus mas belasting ta mas gasto y pa companianan, dus y nan prijzen ta bay subi. Kico pasa e aña aki e reto mas grandi ta labor. Labor ta e reto mas grandi, nos tin propiedadnan nobo ta bay habri na Aruba, den sector hotelero tin awo un necesidad di 1500 hende, por bisa si nos por regularisa tur indocumentadonan, pero shonan hende nan ta trahando, e feita cu mester bin otro solucionnan pa esaki. Nos ta mira cu tin departamentonan cu no ta trahando efectivo, tin issues na departamentonan manera un dimas cu tanto esakinan tey, basta e ta bira hopi dificil pa e proceso di permiso bay facil. Esaki ta algo cu nos a bespreek cu minister di Labor y su team, na cuminsamento di februari, nos a presenta un memorandum entre e tres gremio grandinan y Camara di Comercio, nos a sinta cu nan hunto presenta un memorandum, a lanta un task force, unda ta un tripartite task force, cu ta gobierno, e representante di empleadonan, cu ta FTA, y parti di gremio, nos tin AHATA aden, nos ta meet, como gremio, nos ta meet un bia pa luna pa trece puntonan dilanti, y nos por mira cu tur tres ta traha hunto pa beneficio di tur hende, dus pa comercio y pa empleadonan. Mester bay bin cambio den leynan. Mester bai bin cambio den e manera y e rapidez cu permisonan lo wordo duna y esey ta cono cu nos a traha riba dje riba un manera holistico con esaki por traha y beneficia Aruba. Paso tin mas proyecto grandinan ta bai bin cu no ta hotel so. Dus eynan nos ta mira tambe con e importante pa papia di dje ta cu cu ya ora bin hende e mester ta un added benefit pa Aruba tambe. Dus con nan por yuda e pueblo Rubiano tambe crece. Dus con nan asina ta con nos a papiando di dje awo, dus labor ta uno hopi importante. Ya nos a den hopi diferente conversacion cu mayoria di ministernan cu ta concerni nos. Un par di siman pasa nos a tin meeting cu Minpres, unda nos a trece hopi di e preocupacionnan y ideanan cu ATIA tin over di su cartera, con cu ta toca su cartera. E reunion a bay hopi bon, positivo, y djeinan a sali algo cu den hopi aña no a sali, ta un reunion regular cu Minpres. Dus cada 3 luna awo, Minpres ke sinta cu ATIA, ke sinta cu como un gremio comercial y scucha kico ta pasando den mercado. Mas aki rato Rode Kruis a desvela su post na San Nicolas completamente renoba. Keda cu nos, nos ta back mesora. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Bo ta sinti bo manera un piská for di awa pensando riba e studio na Hulanda? Laga Kompas yuda prepara bo. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic, and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Ayera den oranan di atardi na San Nicolas a tuma lugar e re-opening di Rode Kruis su post. Esaki a sosodé debí ku e edifisio tabata mester di renobashon i mantenshon. Koordinador di marketing i fundraising di Rode Kruis, Indra Pereira, ta elaborá mas tokante e re-opening di Rode Kruis su post na San Nicolas. Bueno, sí, awe nos tin un reapertura. Mi tin ku konta storia di e branch ki, ku esaki ta di tres bia ku nos ta hasi un reapertura. Pasobra hopi aña pasá, mi ta kere en kareda di sinku pa seis aña, nos a kuminsá hür e edifisio aki ku ta di Maurek, ku semper tabata konosí pa e post Maurek di Cruz Cora durante carnaval den Lagoweg. Pa añas nos a usa e lugar di Maurek, despues a bin e oportunidad pa nos por huur e. Anto nos a huur e, ahi nos a cuminsa habri un branch kinan, e tabata nos post natuurlijk carnaval, pero e tabata funciona pa mas tanto brinda ayudo social den e comunidad di San Nicolas. Despues, dus nos a habri e ora oficialmente. Despues a bin Covid. Dus nos a cera. Ora Covid a caba, pandemia pasa, cos a bira un tiki mas safe, nos a habri trobe. Y nos kier ta asina cerca di e comunidad cu semper nos ta haci un, mane algo asina. Invita tur hende pa nan bin pa nan sa cu nos ta traha atrobe. Dus esaki ta actually di tres biaha, pero e biaha aki cu noticia hopi positivo pasobra e edificio tabatin mester di su renobacion. Dus nos a pasa den tres luna di renobacion pisa di dak te na reconstruccion kibra cu muraya. Pasobra ta asina cu nos tin varios programa eyden cu ta nos food kitchen, nos Care and Share Outlet cu ta un thrift shop, nos tin e oficina y nos tin un kamer cu nos ta brinda les of ayudo social. Pero e separacion di edificio paden no tabata mucho funcional of practico, ke men a haci full un un design paden. Caminda tur cos por draai na mes momento, mesun dia, sin interferi cu otro. Manera bo por wak kinan, e Care and Share Outlet no tabatin entrada propio. Bo mester a pasa dilanti dor di oficina, por ta un hende ta den un entrevista cu un persona cu mester ayudo, pero e mester a pasa e dor di esey p'e bay thrift shop. At the same time bo ta tin e food kitchen ku no por a tin su entrada ke men nos hasi el e hopi mas práktiko awo pa nos por hasi tur nos diferente trabounan, proyektonan na mes momento. Ke men awe ku hopi orguyo nos ta bisa nos ta e bèk i tur hende ta bon bini. Nos tin akinan nos food kitchen ku ta habrí tres biaha pa siman kaminda nos ta brinda esunnan den nesesidat un komo ta bisa un maaltijd, un kuminda. Nos tin e Care and Share Outlet ku ta nos fundraising eigenlijk pa nos por yuda ku proyektonan sosial, dus e tin double purpose. Nos ta habrí, nos ta bende paña di segunda mano i artíkulonan pa kas. I na mes momento nos tin un sala pa hür, nos tin proyektonan soshal, nos ta risibí hende grandi. Ke men eigenlijk, ya, pasa bishitá nos un biaha i konosé e trabou di Cruz Cora San Nicolas. Y aki rato Turtle M21 Athletics Aruba ta bolbe Aruba satisfecho cu e competencia na Corsou. Y den internacional conoce e baby cu ta comunica cu lenguahe di seña cu su famia. Esakinan y mas na caminda. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topico aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerinan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y recientemente den un conferencia di prensa di Racing Club Aruba a labora riba e campeonato di Shield Cup 2024 Caminda Aruba lo ta biahando pa nos hermana isla Kòrsou. Presidente di RCA, Jeff Lopez ta labora mas tocante e Shield Cup 2024 cu lo ta tumando lugar dia 25 di juli awor. Mane ya ta conoci, 25 di juli nos team, door cu nos a sali campeon aña pasa, ta biahando pa Kòrsou. Shield Cup lo ta bay te na Kòrsou. Nos a wòrdu gekoppeld e aña aki. Pa promé mi bai na e team ku nos a bai enkontrá, e Shield Cup su formato e aña aki ta otro. Dus di biaha nos a kai den e round di 16. Den e round di 16 ta bai ta di biaha un knockout phase, dus nos ta bai di biaha pa batayá. Nos a wòrdu gekoppeld na e team no nada ménos ku ta Arnett Gardens FC di Jamaica, ku ta un team profeshonal na Jamaica. E team aki ta hunga den e liga mas halto na Jamaica. Nan tin un stadion di un kapasidat di mas di 6000 hende. Nan komo club a provide den tur e añanan mas di diesinku hugadó pa nan selekshon nashonal. Dus e ta un club hopi hopi renombrá na Jamaica. I mi ta sigur ku nan lo bai hopi problema ku nos si, pasobra nos tin un tim ku ta bai ta bon prepará pa nan. I nos mishon pa e kopa pa Shield Cup ta pa bin trese e kopa Aruba. Pa nos ta un hopi un orguyo di por bai representá Aruba na Kòrsou. I mi ta kere apesar ku nos ta un trikolor, pero si bo ta un fan di Aruba, ta Aruba nos ta bai representá diant. Nos di Telenoticia ta ta presente na Aeropuerto Internacional Reina Beatriz pa asina presencia yegada di Turtle and 21 Athletics Aruba. Despues di competi na nos hermana isla Corsou a Nos a logra di ocho atleta nos a bin cu nuebe medaya, tres di oro, tres di plata y tres di brons den diferente disciplina. Ke men por ehempel mi por menciona long jump, ball throw, dash y running apart y bo tin cinco kilometer tambe cu e coach mes a core y el a domina pa trece ora pa e muchanan tambe. Nos kier a gradici nos sponsornan, durante siman aki nos lo manda nan gradici nan personalmente, pa mi no lubida, mi no ke menciona yun, pero sigur mi kier a gradici Keiru Shipping pa por a trece nos uniform y nos uniform nos ta dedica na Julian Dorotal Y di nos banda nos kier felicita tambe cu e baby girl cu a nace ayera, dus mas miembro nobo na caminda, dus hopi hopi bendicion, salud, esey ta importante pa nos pa e baby. Bueno, pa nos ta un placer pa por mira Puerto e tardi pa nos encontra un ekipo akinan di atletiek, manera cu e uniform ta bisa Turtle and 21 Athletics kendenan a bay Corsou Pa un competencia nos a compete den diferente pais tambe, banda di Corsou, Aruba, tabatin Jamaica, nos por a lesa Puerto Rico, Bonaire, Surinam, si mi no ta hera, diferente atletanan di diferente edad, di chikito te grandi, y sigur nos ta orguyoso como ekipo e performance cu nan a haci, manera nos a comprende ocho atleta y a bin cu nuebe medaya, nos por a lesa tres di oro, tres di plata y tres di brons, mi ta kere sigur ta e manera pa nos por sigui desaroya Nos ta trahando duro kinan na Aruba pa logra e stadion cu un pista mondo cu a yega Aruba caba cu ta un version gigantesco pa asina e atletanan por tin mas facilidad riba un nivel halto pa por sigui practica. Pero caba nos por a mira locual nan ta logrando cu e tiki infrastructura cu nos tin. Nos ta hopi orguyoso di tur nos equiponan. Pabien na president Edmond Tromp. I tambe ta tin e coachnan Statie i Dorotal ku un di e coachnan tambe a kore den su kategoria pa logra un medaya. Di nos parti komo gobièrnu, sigur mi persona, masha masha pabien i hopi éksito den futuro ku e ekipo aki. I den nos segmento internashonal e senador di Ohio, JD Vance, a keda apuntá pa Donald Trump komo su visepresidente si gana e elekshon na Merka den novèmber. Ademas un baby ku por komuniká e lenguahe di seña a impreshoná medionan sosial. I un señora di 97 aña keda sorprendí di su transformashon na momento ku el a disidí di hasi ehersisio dos biaha pa siman. Aldrich Werleman ku e detayenan. Ex-presidente Donald Trump a haya suficiente voto pa bira e candidato nomina pa presidente di Merca di parti di e Partido Republicano. Esaki un par di dia despues cu a sobrevivi un atentado contra su persona durante un reunion di contacto. Na e Konvenshon Nashonal di Republikanonan, Donald Trump a skohe su kandidato ku lo tuma e posishon di visepresidente ku keda den persona di senador di Ohio, JD Vance, di 39 aña. I si gana elekshon, Vance lo bira e visepresidente mas yòn den historia merikano. Nos kolega di CNN, Ivan Rodriguez, ta konta di e impakto di e desishon di Trump pa nombra Vance den e elekshon benidero. After months of speculation, It is therefore my honor to nominate Ohio Senator J.D. Vance for the office of Vice President of the United States of America. Senator J.D. Vance now joins former President Trump as his running mate in the final stretch to the general election. I have the vision and the agenda aligned with President Trump to make the American worker better off, to bring peace to the world, and to actually advance an agenda that's good for American citizens. Party leaders also showered Trump with immense support on the first day of the convention, with House Speaker Mike Johnson introducing the roll call to nominate the 45th president for a second term. The chair announces that President Donald J. Trump, having received a majority of the votes entitled to be cast at the convention, has been selected as the Republican Party nominee for President of the United States. Monday's theme, Make America Wealthy Once Again. The income of everyday Americans are shrinking in the face of inflation. At the gas pumps, at the grocery store, with the electrical bill, and with the car insurance. This has got to change. Tuesday's theme, Make America Safe Once Again, where Trump's proposals to bolster law enforcement and combat illicit drugs will be front and center. Un video ku a bai viral di un baby di seis luna tin mas ku nuebe miyon views pa motibu ku e baby por komuniká ku tur dos welo ku ta sordo usando lenguahe di seña. Nos kolega di CNN Alexis Cleavenger tin e momentonan spesial aki. A beautiful relationship between a granddaughter and her grandparents. She always lights up whenever she watches them signing to her. She gets really excited. Before she can talk and walk, baby Jane is opening a new line of communication with her deaf grandparents. Being with them every single day, seeing it every single day, just like she is, seeing it modeled and seeing it communicated to me every single day. Jane's mom, Mara McCullough, says when her daughter was about 4.5 months old, she started moving her hands and babbling to her grandparents. That's when she took out her phone and started capturing those sweet moments. Just last week, Mara posted this video to TikTok. I just saw her in her little chair start signing, and my parents started signing back to her. Jane is seen excitedly waving her hands and trying to communicate. That video now has over 9 million views. I wasn't expecting that reaction. And it's something unexpected because Mara says it's a very common thing in the deaf community for babies to babble. Now the world is seeing that, not just the deaf community. It's more people are realizing babies have the capabilities to babble in sign language. She encourages other parents to get their children access to American Sign Language. Make sure they're learning from someone who is a native signer, so someone who is deaf or someone who is a CODA like me, a child of a deaf adult, so that they're getting the proper signs. In Jacksonville, Florida, I'm Alexis Clevenger. I Mercy Hershey di 97 aña ku ta biba na Cincinnati nunka por imaginá ku si train dos biaha pa siman por a mehorá su kondishon di salud. Nos koleganan di WKRC tin e informe. You have to get everything? At 97 years old, she moves fast. 2 years ago, Merce Hershey never would have imagined where she'd be headed. I fell and fractured a few bones in my back. I thought I couldn't do anything because being having numb legs. That fall led her here to Starting Strength Cincinnati, where she trains twice a week. In those 2 years, she's gotten measurably stronger. Through the use of the barbell, we focus on normal human movement patterns. Lucas Schroeder says every movement in their training method can be modified. The way Merce squats looks a little different than maybe how some of our other members are squatting with the barbell or how we perform the overhead press. And stand nice and tall. Up, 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 tall. Down to the This floor. video on the facility's Instagram page shows Hershey deadlifting 53 pounds off the floor. It went viral, reaching more than 4 million people. Hershey has become an inspiration. Schroeder says she is living proof that everyone can get stronger. I have scoliosis and everything else, but I can get out here and do it. And I think most people could if they tried. It's her commitment that has changed her life. Sometimes I don't feel like it, but when I get here, when I'm leaving, I feel better. I really do. So when you talk about what this has done for Merce, there's the improved health, the improved mobility, the reduction of joint and back pain. Her doctors have seen a difference too. Since I've been here a couple years now, my uh, bone density has improved. And to see her make that type of an improvement, uh, it just kind of underscores what we already knew, but it's fascinating to be able to share that with people. All her life, she'd been independent, and losing that was difficult. Let me tell you, the very worst thing about getting hurt is to have to give up driving because I drove everywhere. I shopped, I played bridge. But she's gained a lot since. I like all the people around here. They were all very nice. The coaches are very wonderful. And proven herself wrong while working toward her ultimate goal. Keep moving. In Westchester, Morella Porter, Local 12 News. Aldrich Werleman, Telenoticia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz nochi te mañan cu Dios ke.